Дзӕуджыхъӕуы цӕуы профессионалон дӕсныйады чемпионат Абилимпикс, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы адӕймӕгты хсӕн. Цӕгат Ирыстоны цӕуы цыппӕрӕм хатт. Ацы аз дзы 12 компетенцийы архайынц 87 адӕймаджы. Дӕсныйӕдты нымӕц азӕй-азмӕ кӕны фылдӕр. Ацы аз сӕм бафтыдтой текстыл бакусыны ӕмӕ сфӕлдыстадон дизайны компетенцитӕ. Ерысты хи равдисӕн ис бирӕ мадзӕлттӕ. Цавӕртӕ сты, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Зӕзойты Фатимӕ дӕр. Надгериты Рената арӕхсы фӕрдгуытӕй алыхуызон зайӕгойтӕ ӕмӕ цӕрӕгойты хуызӕн къухдарӕнтӕ аразынмӕ. Кӕд цӕстӕй ӕвзӕр уыны, уӕддӕр чызджы уый нӕ уромы, къухӕй дӕсны у. Ӕрыдоны аграрон-технологон колледжы студенткӕ чемпионат Абилимпиксы фыццаг хатт нӕ архайы. Ацы конкурсы архайын фыццаг хатт нӕ архайын. Фыццаг хатт уыдтӕн 2003 азы ӕмӕ рамбылдтон ӕмӕ ацыдтӕн Мӕскуымӕ. Ацы аз архайджытӕ аразынц фӕрдгуытӕй дидинджытӕ, хӕслӕвӕрдтӕ вӕййынц алыхуызон. Михайловскӕйы ӕхсӕрдӕсӕм профессионалон училищӕйы фыццӕгӕм курсы студент Ислам Алексеев архайы чемпионаты фыццаг хатт. Ахуыр кӕны хӕринаггӕнӕджы дӕсныйадыл, фӕлӕ йӕ бафӕндыд бафӕлварын йӕхи ацы хъуыддаджы дӕр. Абон кӕндзыстӕм дидинӕг ӕмӕ йӕ куы скӕна, уӕд ӕй мӕ мадӕн балӕвар кӕндзынӕн. Хъалдӕн кӕд йӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕни, уӕд. Хӕринаг цӕттӕ кӕнынӕй, ирон чъиритӕ фыцынӕй, фӕрдгуытӕй алыхуызон дзаумӕттӕ аразынӕй, хӕдтулгӕ цалцӕг кӕнынӕй, быйынӕй, ӕдӕппӕтӕй архайджытӕ сӕ арӕхстдзинад равдисдзысты 12 номинацийы. Скъоладзаутӕн ӕмӕ студенттӕн ӕххуыс кӕндзысты фӕндзай бархионы. Уыдон ацыдысты сӕрмагонд ахуыртӕ. Конкурсантты арӕхстдзинадӕн аргъ кӕнынц 75 эксперты. Уарзынц къухӕй архайын. Мах эксперттӕ кӕсдзыстӕм, цӕмӕйдӕриддӕр сӕ къух мачи алыг кӕна, йӕ нӕниздзинад мачи бахъыгдара. Сывӕллӕттӕ тынг зӕрдӕргъӕвдӕй архайынц ӕмӕ сӕм исты куы фӕвӕййы къухӕй конд, уый сӕ зӕрдӕмӕ дӕр тынг цӕуы ӕмӕ махӕн дӕр хистӕртӕн уый тынг ӕхсызгон вӕййы. Конкурс уый тыххӕй лӕвӕрд у, цӕмӕйдӕриддӕр йӕ ӕнӕниздзинад хъыгдард цы сывӕллӕттӕн ӕрцыд, уыдонӕн фадат уа профессийӕ сӕхи ссарой. Ӕмӕ цӕмӕйдӕриддӕр уыдон дӕр сомбон куы ссын уа. Дзӕуджыхъӕуы фӕндзӕм профессионалон училищӕйы чемпионат байгом кодтой кадджын мадзалы хуызы. Архайджыты куыстытимӕ базонгӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министры хӕдивӕг Алыккаты Алан. Арфӕйы ныхӕстӕ ракодта чемпионаты архайджытӕн. Фӕнысан кодта ахуыргӕнджыты куыст дӕр. Кӕд сӕ хъомылгӕнинӕгты ӕнӕниздзинад хъыгдард у, уӕддӕр ӕдзух сты сӕ уӕлхъус ӕмӕ сын ӕххуыс кӕнынц сӕхиуыл кусын ӕмӕ сӕ фӕлтӕрддзинад бӕрзонддӕр кӕнын. В этом году у нас уже в четвертый раз проводится чемпионат профессионального мастерства «Билимпикс» для лиц с ОВЗ и инвалидов. От года к году количество участников, компетенций у нас расширяется. В этом году у нас две новые компетенции – это обработка текста и художественный дизайн. Кроме того, вводится новая компетенция Baby – это для школьного возраста от 3 до 6 лет. Мы увеличиваем количество специальностей, на которые могут поступать лица с ОВЗ, инвалиды, количество учебных заведений, техникумов, которые также приспосабливаются под нужды инвалидов. И таким образом эта работа, конечно же, будет продолжена и будет только наращиваться. И мы стремимся к тому, чтобы любой человек, любой и лицо с ограниченными возможностями здоровья имело возможность по любой специальности в нашей республике пройти обучение, а потом также успешно трудоустроиться. Ерысты хиравдисынӕн арӕзт ӕрцӕуынц алы мадзӕлттӕ. Ӕрвылаз хъӕздыг вӕййынц цымыдисаг фембӕлдтӕй ӕмӕ дӕсныйады ӕвдисӕн ахуыртӕй. Хъӕппӕрисджынты ныхӕстӕм гӕсгӕ сты хорз ахъаз. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы адӕймӕгтӕн дӕттынц фадат бындурон фӕлтӕрддзинад райсынӕн ӕмӕ хорз куыст ссарынӕн. Доступная среда, зӕгъгӕ, программӕ ис ахӕм программӕ. Мӕ уыцы программӕйы мах дӕр архайӕм. Абон байгом кодтам цыппӕрӕм ерысты бон. Архайдзысты дзы 87 архайӕджы алыхуызон куыстыты бӕрнӕхсты. Иу компетенци хъуамӕ уа фондз лӕгӕй къаддӕр нӕ. Мӕ йер скъоладзаутӕ мӕ институтты, техникумты, училищеты рынчынтӕ цас уа, уымӕ гӕсгӕ. Афтид уыдон нӕ выступать кӕной хъуамӕ, фӕлӕ кӕй бон у, цӕрджытӕ ирон адӕмӕй. Уыдон хъуамӕ ӕрбацӕуой, сӕхи зарегистрировать кӕной ӕмӕ архайын сӕ бон у 65 азы онг. Дзырд Абилимпикс тӕлмацгондӕй амоны иухуызон гӕнӕнты олимпиадӕ. Конкурс арызт у дыууӕ къӕпхӕнӕй. Регионалон чемпионаты уӕлахиздзаутӕ бацархайдзысты чемпионаты кӕронбӕттӕны. Цӕудзӕн Мӕскуыйы дыууын ӕртыккӕгӕмӕй дыууын ӕстӕм ноябрмӕ. Чемпионаты сӕ арӕхстдзинад равдисдзысты 800 адӕймагӕй фылдӕр нӕ бӕстӕйы 84 регионӕй. Хуыздӕртӕ хорзӕхгонд ӕрцӕудзысты кады гӕххӕттытӕй ӕмӕ ӕхцайы премитӕй. Уымӕй уӕлдай ма зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ ӕмӕ сӕрмагонд призтӕй. Дзадзойты Фатимӕ, Битъиты Давид, ахӕм хабӕрттӕ.